Yıllar önce Güney Kore'den çıkıp Kars'ın dağ köylerinden birine yerleşen Koreli abimiz kurduğu çadırda, buzdolabı olmadığı için sudan buzdolabı yaptığını görüyoruz. Annesinden yadigar kazanı su ile doldurup dışarı bırakan abimiz sabah kalktığında suyun buza dönüştüğünü fark ediyor. Geceleri hava eksi 40 dereceye çıktığı için suyun donması bizi şaşırtmıyor. Kazanın ortasındaki buzu yuvarlak şekilde çizerek dolap yapımına başlıyor. 2 gün geçtikten sonra yaptığı dolabı kazandan ayırmak için sıcak su kullanıyor. Son rutuşlarını tamamladıktan sonra ütüleyip bizi şaşkına çeviren abimiz. Kurbanda kestiği koyunun etlerini koymaya başlıyor. Kore'den özel sipariş getirdiği çikolatalarla beraber geçen sene gölde zıpkınla avladığı balığı dolabına koyup kapağını kapatıyor.